Хоринг Эмре, Амволтинг и Токта Ажаходек, Жамбалдар Рифтенебула, Иге Турулум, Худове, Айншалга, Хукжожа и Хилхан. Тида Маладохоя, Харадек Казарта, Эльшадеи, Октодек Волахангиум. Инда Айншалгшот, Худове, Бедел Татаня Схахагатна, Заншалта Орло Шодолха. Поряд эти холы Ортошен Женуте, Мунгбаха Ажахан Ульбрилдек, Зилнуте Таня Сха Аргате. Будьте инда Байхар, где Юхунджул, Найму Юхунджул, Молджубенупте, но Босса Табихар. Тихер байтарай на охой ему орда дегет нега хуну дирет туристическо болгайд гэхэдэн байтарай нэн дурвэн жылгу дабан жылгу болу болда ихилхэр лэгэ жажагар яболжу байна гэшэп дэдай кэрэл. Тэйнэ юртыну дэгэ табинэп дэ баринэп дэ айлша дэ оқтыха гэжэ. Бэлэгтэ тэцэг машан бада жэвтэнэ ажахэй нилэд ехэхэн. Хонят эбэртэ бада мал морет болан илжэгэдэйе тэдэ усхэварэлна. Байры байдалын болбосын тухылтай болғағдығын. Казань Марилджа ерігін әлшедай бұғы болың онтылғын хүйі гүрнуд. Музей хүгіде надыға талмай гүхім әті бі. Дөхі бұд ортық осынолым егідің палом не от, егітін дасын отшып қыда. Ортық, хондық, мадың юртысомны. Қана Израиля ерігін, Францаға қойыртық ерігі. Москва, но из-под Москвы, Эльдвинте, Иртыгда. Инде Эльшот сага хонерхалтайгор унгургыдыг байна. Моринды мордыжа урган таладай дарын ябадыг. Заншылты саган идзен болын босырчхе табык бұлдыжа хорадыг. Номы хуршар харбадыг. Мун тихыда тыцыгма гыры изын ихынар, хоненэ ноху уридыг. Тихыда ерыхын Эльшоттая илдіп зилнудыя урлыжа торшадыг байна. Айнчылықшыт ины хырыгарын тонг ехэр хонерхадыг юм. Худогор айыншылға хулы уйды дылғырынгей болжы байынхай. Орет иім айыншылға да дұратай шол ұсон байдықа, сағай ошықы тома түдіне то олышырна. Сысы Гунгара, Валерий Дамбаев, Бурят ТВ, Хорин Эмігға. Зурғадығы харға ихилет арбутай болытырын, нұхайнудығы арғы шатылған халғағаға үгей амжылтыды уйы гүжемалы имшит толыдық. Харин, хулерін операцияға хунды сақ болыдық. Мартин Арвин Тавенха уламутата ушу тихиды вылғын тарабахатын цахарын байгал шадырай муғытта, эдзэта нахуэнудыйы тулоуғы гор иружулғы арғы шадылын халғақы химжай яболғы хилхым байна. Муно маны правительствар ехы мүгін үктот байна табу миллион гэд, енімне бесплатна стерилизация гэд, мүнгі тулынгы гор, ена хунгзомна ена уламуды хота пригородна районут хаймагут и вылғын, Прибайкалин, Тарбагатен, Зайгрен, я могу гет, но могу тулунгор, но хай надо асаржи, шимха хедеволха. Тихо дай бихил хабы и на жилне юндып хагдыны бага хаде, и на улукшин на хай надо усом болу хэн тулу. Муно сакта бурят улысты зон арва юхм на хай надо уржулка арга шадыл халгагда. Харим уша хойр зон далым на хай муно уилженды байна. Муно хатам бане танцыды, тулубрю гуи шимхилгым болжу байна. Нахай нуды. Тегед, енді нахай нуды шымхын ұртты регистрация хынапте нахай нуды. Мана республикин постановление бейім, тірі постановление, нахай нуды регистрация тәбе хаяты. Тегеде тендің чеп тәптің бүтін нахайды. Тегед тірі чеп әрі, тірі хын үзінен хын бүгірін бұдықтықа темі юты, ұтықты, ажыл ептік. Операцияң ябысыды нахай нуды орын тауыда чебу тәбектіға. Хожымайны аңығынен қамтын базыру орыға. Тимхэ имы хымжа ябулгын уда ина орё асуудыл ашы хукшыда ханағын запахуя болиха байха. Жарга Лайдапова, Валерий Дамбаев, Бурят ТВ. Мыдэжа айншылықшы Валентин Ефремов хайыхын Бурят орын хуружы гарахам байна. Тыры байкшы онай апрелін хорин дурвында Турул Нижний Новгород хотуға Чукоткару зорёйум. Тырыны гатылхызам аяр 60,000 километр болына. Валентин Уланудо хотады байхада, мане субакта Элшар Ерей. Когда я приезжаю в Бурятию, это как будто я встаю как дом родной приезжаю. У меня уже с Бурятией очень много связано, это через Байкал перелет. Это мои друзья и все экспедиции, которые идут на восток, на север, конечно, мимо Уланды никак не проедешь. Нижний Новгород хотын захирған байыны можын засағай казары айыншалықшыйы, у вас дурмунзун табин хойыр тухулай унағар ханға. Тумырхулыгын арамын ғорбын жылды мұхорина. Харғайда олы дахин тоқтыжа унаға сахабарылға батай болыдық. Дед Валентин Эхилхер инің айыншылғады орын онса шынжы оруылна.
Йохотел Гырын балахан машина тухайга Валентин Манда Дылгырынгыйгар хоржы угыба. Это мой домик на ближайшее время, а может быть и на полгода. Все зависит от пути дороги, как он будет. Ну я вот хочу, мы говорили о том, что я на Чукотку. Нам очень хорошо. Это мой столик рабочий, на котором я делаю дневниковые записи. Это мое, как говорится, хорошая лежаночка. Можно растянуться, вытянуться. Здесь газовая плитка у меня, готовится кофе. Здесь продукты. Все полностью обеспечение, как у всех путешественников. Айыншылықшы бурят орынгру турушын хе ере бүші. Хойырмянгы долон онда түрі ағары шарар байғылды көрнеді жа, гинесе дейді амжылтын дептіртті орыхын юм. Ины уда түрі ореған сара айыншылғыды гарын хай. Маны оласты айыншылықшы онсы харилсаты юм. Я путешествую по всему миру, вот, ну и в каждой народности сказать свою. Вот, но бурятская я всегда, вот, вы знаете, приезжаю, всегда общаюсь с людьми. Общаться приятно с вами бывает очень. Другой мир, другие ценности, другие устои. Поэтому интересно все это познавать, видеть, слышать, а тем более быть участником жизни на бурятской земле. Валентин Алексеевич Ефремов мянга юхунзон табин онда турыхын. Айыншылықшыдай донда тыры ағарар неделгері мүдейжі болыхын. Чукоткоғы бұсы қызамда Валентин забыл бурят орында хыдын хонығар тоқтыжы, ебылғын тасын күріхі. Жыл ерхі бұре олың болыжы байхын нұхытты е, танил нұтты я оғызықы тұсыпты. Сысы Гунгара Валерий Дамбаев, Бурят ТВ. Арысы әріде орын зұрашы салыбың дүнчені бәне рымжытты. Орын зұрығы жүргімыл ғығын олысай ғорубадахи мұрызонды илықшы дейе, залу ғығын топта шақналар орымашы олғын кімже е болға ұңғырғын бәйнам. Сегодня подводятся результаты награждения участников, лауреатов. Мне кажется, выставка такая очень насыщенная, показательная. Она как раз открывает весь срез сегодняшних, будущих профессионалов. Это очень здорово. Можно увидеть, насколько талантливы, насколько способны наши ребята. Это очень здорово. Это наше будущее. Тус мурызонда бурядылысы сойылы болын орлалы хорызылы имкенудығы, далын хабадықшыд орын зұруыда ілгейін бәйні. Мұңлы оланғыды кияқты күтінізерс қотынуды, барғажыны сылыңгын кабанскын әвілгін әмігуды, хуғыды орлалы хорғолынуд, болын донды хорызылы ғазырнуд хабадылса. Ini boleh sonda arwah guru korin nahu tu isut guru workshop student guru khawatir sendat mana isin bolu kadu guru ni zalunu tu bal nak himda tiga sih diploma tu kurtu mana ini sangat tada baik hat biden tiga dia amar kerja ni nte terus seher kat cakim gu khusyuk ni nte. Жыргымыл мұрызан ғорбын жылы негедехін ұңғыргықты дігзан шалты. Мұны жыл тірі бұряд олысы, зұн жылы ән байырты зары олығда. Енжі мадышы доржын Чингис Хамагаев бұряд ТВ. Бурят олысы айыншылықшы болын олзын күрік үрхилікші Андрей Муравьев апрель харада холың Непалы Эверес хадада бұхая ашағын байна. Түрі мән арбын үйінді клуб нәмі менгі бұлықты қымта үні хада оғыда абиржы қара. Үні клубты нәмі менгі метрі хадың орайды қарахын альпинист высотнику дарадық. Андрей Муравьев Эльбрус, Килиманджара, Аконкакуа болын Антарктидың Винсын орайлды қарахын байна. Нәмі менгі клубе хабадықшыт, әні абералғы е хүндіші ғыжат олыдық. Джамалуңғы ба оғыды ғарақы ғаша, темі бұлықын қырық бүші үйім. Ихі хысу, хату шырын оғыла. Тәрі ұдыр халхене хүсін часы дүші дүшін тіпі мода құрыжы байға. Әні дабылғыда ғансы халхин шыргусылды бүші, мұң ұшу шолуңында оналға ихі тоқышырағ